မင်္ဂလာပါဒီနေ့မှာတော့ဆိုင်ရှူထောင်းရေးသားထားတဲ့ဝတ္ထုတို့ပေါင်းချုပ်စတုဒ္ဒတွေစောက်ထဲကဆက်တွင်ဝိညာဉ်သွင်းနိုင်တယ်လို့အမည်ရတဲ့ဝတ္ထုလေးကိုဖတ်ပြပေးချင်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကညနေ6နာရီခွဲတိုင်းမှာဗီဒီယိုအသစ်တွေကိုတင်ဆက်ပေးနေတာဖြစ်လို့ကြိုက်နှစ်သက်တယ်ဆိုရင်တော့ subscribe လုပ်ထားပေးဖို့အတွက်တောင်းဆိုချင်ပါတယ်မြန်မာပြည်ကကြည့်ရှုနေတဲ့မိတ်ဆွေများအနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်ကို support လုပ်ပေးချင်တယ်ဆိုရင်တော့ VPN လေးဖွင့်ပြီးတော့ကြည့်ရှုပေးပါဟုတ်ကဲ့ပါဒီနေ့အစီအစဉ်လေးကိုစလိုက်ကြအောင်ဆက်တွင်ဝိညာဉ်သွင်းနိုင်သလားကျွန်ုပ်သည်မန္တလေးမှရန်ကုန်သို့ကိစ္စတစ်ခုအတွက်သွားရန်ရှိ၍ဒုတိယတန်းလက်မှတ်တစ်စောင်ခံယူပြည်လေအရက်လေးနဲ့လက်ဆွဲသည့်အိတ်ကိုတွဲပေါ်သို့ကူလီအားတင်စေလျက်ထိုတဲတွင်အခြားခီးသည်များမမြင်သည့်နှင့်တယောက်ထဲလိုက်ပါရတော့မည်အထင်နှင့်ဘူတာယုံစာအုပ်ဆိုင်သို့တင်းလော်ရာစာအုပ်နှင့်တရင်စာများဝယ်ယူရန်ဆင်းလာခဲ့သည်ဤအဖြစ်ပြက်မှာစစ်မဖြစ်မီကဖြစ်၍ဒုခစ်တွင်ဒူးထောင်းခေါ်ညယထမှာခီးသည်အလွန်နှဲ့သဖြင့်ပထမတန်းနှင့်ဒုတိယတန်းအတွဲများမှာတတွဲလျက်ခီးသည်တယောက်နှစ်ယောက်များသာလိုက်ပါလာသည်ကိုတွေ့ရတတ်သည်ကျွန်ုပ်သည်စာအုပ်ဆိုင်မှဝတ္ထုစာအုပ်တုံးနှင့်အင်္ဂလိပ်စာအုပ်နှုတ်သုံးအုပ်မြငှားယူခဲ့ပြီးနောက်တွဲပေါ်သို့ပြန်တက်လာခဲ့သည့်တွင်မျက်နှာချင်းဆိုင်ထိုင်ကုန်၌ခက်ရွယ်ရွယ်မြန်မာလူမျိုးတယောက်ရောက်နေသည်ကိုတွေ့ရကကျွန်ုပ်မှာမျက်နှာစိမ်းများနဲ့စကားပြောကျင်သောဝါသနာမရှိသည်နှင့်သူသူအားမိတ်ဆွေမဖွဲ့စောင်းပါရေးချေလောက်သာကြည်ပြီးလင်ကုနေရာတွင်ထိုင်လျက်မဂ္ဂဇင်းတအုပ်ကိုဖွင့်ဖတ်သေးသည်ဒူလူ၏ပုံပန်းမှာအစိုးရအရာရှိတဲကနှင့်တူ၍ဟန်ကြီးပန်ကြီးလှုပ်ချင်တတ်သောသူသူတို့၏ဝါသနာကိုသိသည်နှင့်မိတ်မဆက်ဖယ်နေခြင်းဖြစ်လေသည်စိုးရအရာရှိများသည်ပထမတန်းနှင့်ဒုတိယတန်းအတွဲများတွင်သူတို့သာစီးထိုက်သည်ဟုမှတ်ထင်သည့်လက္ခဏာနှင့်အရာရှိမဟုတ်သူများကိုတွေ့ရသည့်အခါတွင်ခမည်းကဘာဆိုင်လို့ဒီနေရာလာစီးရတာလဲဆိုသောမျက်နှာထားမျိုးနှင့်ကြည်လီရှိသောကြောင့်ကျွန်ုပ်ကကြိုတင်၍အဖတ်မလုပ်ဘဲနေခြင်းများလည်းရှိခဲ့ပေသည်ကျွန်ုပ်သည်မဂ္ဂဇင်းကိုလှန်လောကြည့်ရှုလျက်ရှိနေစဉ်မျက်နှာချင်းဆိုင်ထိုင်နေသောလူသည်ကျွန်ုပ်၏မျက်နှာကိုစိုက်ကြည့်သည်ထင်သောကြောင့်စာအုပ်ကိုခက်မြောက်မြောက်ကင်ကာမျက်နှာကိုကွယ်ထားလိုက်သည်ဤတွင်ထိုသူသည်ကျွန်ုပ်၏မျက်နှာကိုမြင်နိုင်လောက်အောင်မတ်တက်ရက်ရုံသာမကကျွန်ုပ်၏တရေအိတ်၌ရေးထားသောနာမည်ကိုလည်းလှမ်းကြည့်သေးသည်ထို့နောက်ကျွန်ုပ်၏လက်မောင်းကိုတွုတ်လျက်ကျုပ်ကတူပါတယ်လို့ကြည့်နေတာဟုတ်သားပဲတရေအိတ်ကတက်တက်ခန့်နေပြီကောကျွန်ုပ်မှာထိုသူ၏အတန်ကိုကြားလိုက်သောအခါတွင်မှငယ်ကျိုးငယ်နာများပေါ်လာတော့သည်သွားခခခရှိသည်နှင့်အထက်နှခန်းကိုရှာဖြင့်မကြာမကြာရက်ကစကားပြောတတ်သောဝါသနာနှင့်တကွလွန်ခဲ့သောနှစ်ပေါင်း20ခန့်ကကောလိပ်ကျောင်းတွင်အတူပညာသင်ခဲ့မှုသည့်ကိုမြတ်ဖြူဖြစ်သည်ဟုတတိယခဲ့လိမ့်မည်ကိုမြတ်ဖြူမှာသိပ္ပံပညာယူသည့် BSc အတန်းသားဖြစ်ပြီးကျွန်ုပ်နှင့်များစွာရောနှောချင်းမရှိတော့လေကျောင်းသို့တနစ်ထဲအတူရောက်လာကြသည့်ကျောင်းသားအချင်းချင်းဖြစ်သည်နှင့်တယောက်တယောက်အတော်တန်မြမှန်တန်းခဲ့ဘူးသည်တို့ရတွင်ကြောင်းမထွက်သည့်နောက်ဘဲစီရောက်၍ဘာလုပ်နေသည်မသိလူချင်းလဲတွေ့ရဘူးသည်မရှိယခုမှဘွားကလေးစုံစည်းမိရာတွင်အမှန်အဖြစ်ကျွန်ုပ်ကဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာမရှိလာပေအဘဲကြောင့်ဆိုသောကြောင်း၌ရှိစဉ်ကကိုမြတ်ဖြူသည်အခြားသူများနှင့်အပေါင်းအသင်းလုပ်သည်မရှိတယောက်ထဲကြောင်းကုတ်၍ထင်းရစိတ်ကူးပြီးထင်းရလုတ်တတ်သူဟု၍အလုံးအတိမတ်ပြုထားကြတော့ကြပြီတည်းတို့ဖြစ်၍ကျွန်ုပ်ကတွေ့ရသည့်အတွက်ဟဟပပမရှိလာတော့လေကိုမြတ်ဖြူကမူခရီးရှည်သွားရစဉ်အတွင်စကားစမြည်ပြောရန်အဖော်ရပေသည်ဆို၍စကားဆပြုလေသည်ကိုမြတ်ဖြူသည်ရန်ကုန်သို့သွားရန်ကိစ္စတစ်ခုရုတ်တရက်ပေါ်လာသည်နှင့်ဤနေ့ညနေမှဆုံးဖြတ်ချက်ချ၍လိုက်လာခဲ့ခြင်းဖြစ်ကြောင်းပြင်ခံပြီးနောက်ငယ်တငယ်ချင်းများအနက်မှဤသူကိုမှတ်မိပါသလားထိုသူကိုတွေ့ပါသေး၏လားထိုသူနှင့်ဘယ်နေရာတွင်ဆုံခဲ့ဘူးပါသေးသည်။အစရှိသည့်ကျောင်းနေဘက်တငယ်ချင်းများထုံးစံအတိုင်းမေကွန်ထုတ်ကသူ့ဘာကိုသူအပြေပေးလျက်ရှိရာအမှန်အဖြစ်လေကျွန်ုပ်မှာစာဖတ်နေသလားအပြင်းမပြေပဲအာနာပါနာနဲ့ခေါ်ထူးမေးပြောလုပ်နေရလေတော့သည်တို့ရှိစဉ်ကျွန်ုပ်ကကိုသာတွန်းပြူတယောက်ကောဗျာဟုမေးလိုက်မိသည်ကိုယ်တော်မျိုးဆိုသည်မှာရခိုင်ပြည်နယ်ဘွားဖြစ်ပြီးတတိတယောက်ဖြစ်၍
Say Gunya Gandhi Bin, Logan Binya Nepatay, Ledri Santa Chindo, Aton Wadana Shidi Leo. John I Shido, Logan Binya Besanya, Gria Tasabla Damaka. A poor titan. Tasabla Miagule, Chamney, England, Sashi di Duma, Mayuga, A Kanadu, the Coco, Legion, Santa Lee Shidi. To do Santa Lee Shido, BSC, John Tatio Pieti Leo. To do the Mimi Santa Ludo, Piersi Miadre, a chado, Wadana o Jandu, Janda Mia Temba, a cuny dong yi, Nambado, Janda Miadi, Goda Dumbu, a logo, a cuny beijing apin, Mombu Pebu, Yashi Jadi. Tarubira Pinya Hudima, Santa Yato, a lo muta de Pia. Itane, Tuta, Yosali, Papilla di Suchingu, a changing Santa Chin apin, a true San Chin Yam ya. Tishi nain jabidi. To do the Dita dot Bodia ko, Winyan shidi, Drawane, Sakri yaru e, Chanabo, the bendo e, Jiwabu ne, Drawaru e, Jiwabu, Chana chin, Asashi do, a chin yam yago, Ledrini apie, we go jija can ye, Santa do, Janta diapiti. Gumyapudi, Jonai shizen, Gudarun pui, Santa chin alodre, Gunyi beijing apie. Mongbu, Bebu, Yagedu, Dia Pia. Genogamu, Janta Chenchen, Akai Se Kan Yue, Jidansa, Alolo Chendi, Gonge di Hu Suga, Gumyapu Bodre, Atemien, Dege Chadi. Gumyapu di, Genodo Lu Suga, Atemien, Dejen, Jango, Yemi Yue, Godarambu, Jango, Mela Limbe, Mienna Pietuaro di. Dui, Missi Mienna Piet Chendre, A Cha Jang Yale, Shichen, Shibimi. Dodo, Genoma, Gumia Pugo, attend the gay and I, Yaku Madam Ho, Johnny Zen Grega, attend the gay Jim Pietigo, Bobiage B. Pilia. Midumia, Triham Dremi Bay, Genoe, attend the Mugo, Yemi Chenchao, Yena Bishin Pieti Hudo, the Techa, Yungi Kemi Pidi. Geno Yungi di Male, Matusan Labi. A Jamuga, Gumia Puti, Genoe Megongo, Yoti, Mapi Pidi Bay. Genoa, Sajin Nigajin Piedi. Dui Mu Yama, Jantazon Diago, Yotie, Masun Piana in the Ghetto, Shinibidi. Geno Medi Megongo, Pia Gano, Mapia Gano Mu Yam Yuma, Bolin Nibia. Genovo, attend demi soline, attend demisia, Pinidi. Anenge Jama, Pivaromi Hudo, Amuya Bolarodi. Genoi Megongo, no pin, a pima bibe. Engi a tedo, nai, danya yi saungego to pile, sao a drenai, yatado, the renza pia bind kugo, geno a piaya, alba di, pashu yadi. A poda, muta dio, sung shung yabi. Darubida pinya nai, bar gudemya, lila gedo, uda rumbu, msc dio, yinet de sung ya gentre, yama muta myane, ton ton papa, damyao do do dio, gue bialdi in nipin, namyo one nebwe, gong la jang. Udaram Yuma, Jama took a be now. Dena osa kailundo, a senre pity leo. Wanza atre, a lolo yam lube, benle gane, namain can't guado, jongli de jong bordre. Let out pinya de dione, a two knee tangle. Logra pinya bet sayadre, gurang guja, lila, stones engine api, nebom yaswa, gong long se geja. Longedo, ingani night, Udaram Yudi, go by motor bordre. Let out Pinya then to Unedu, Ki to Jaya. Doninya Niga, Yakan Ganshi to Chow, Daikato, Limon Tanjau, Modobo Mayu, Nayaslon Piao Song Yajau. Udaram Bunet do, a put and Sacho Sekumyale, Badwadi who, Swim Yumyaga, Piotapin, Diyaja. Geno di, Trenza Pia Bango Papina, Gumya Piu Ledu, Pian Aye. Let out Pinya de Surab, Dulevia. Jobobia. Geno di, Gumia Puga, Tengo chin at Twitchau, Yenago, Langia, and Enge, a cheap yeti who, Tin Lamido di. Dabie, Modabo Maudesura Mohubo. Godaran Bugo, Bea Dolibia. Kamiana Mele, Boy Meitavala. Idwin, Gumia Pudi, Dui Pierbia Miago, Biobialia. Genoma, Yong di, Mayong di, Mapilube, Du Biobia di etai, Mamidla, Pobia Rodi. Loga nai, Sanjedo ajam yagale, yava pidene. Geno gurai ma, yung di miyung di, mabionai au, shinibirodi. A chong yaga dodo sanibia.
Kamiaro, Yonjin Mayome, Dodo, Naran Chioli, Pibibonga di Lubia. Changa took it be now, Genole, Holo, Tilo, Loyama. Quasa Matera Nebe. Gudarumbu Shide, Yambia Mugu, Dualero, Dune Lulupu Pure. Anita sat out to it, Along down Urebi, Dala, Tiang Haseja Pili. Genomale, Indamashido, Nia Jaraboli. Do look up, come here, dear die. Logra pinya ne petalu. A two sundry son sampi. A third sundry shajanet do suro. Ten yari, shout sanyare lupabe. Do not do nilo, chowla lao shiro. Ludu mati dire. Take the seat. Son sanded tarnata kugu, geno cordare. Dilo tarnata ku, si sen tarelu. Joga yemido, yemi vaibia. Dodole, the kama, comatuavulu. A tui lauta, shibare. Take cordaro ma. Tatiarabe. Tuma, moto bogli de zenchide. Carino, darline, tutti oute, de ye charlau, dolly shide. Eh, uniaro, jogoba copi, yeka, pisone, toke jare. Dilua, pamasu, curan lucene, ludubia. Dribari bari matau. Dube driba, dube sasia. Tu inchin seco, bedu ma, gaina machidedu. Dane, erimeneca, dugabe pega. Joga, shima tambi, the popone, twala gejaro. Jonlejo, jonle jaga, pjabi, benle ganshe de chow, comala gejare. Eri by ma, benle gamuna de chalo, josanu jibia, nibielu machu. Josanu yale, samba bidene. Quick, quick, kaka, the choniari male. Dumbele, wanyanide, angi lulu, pianidore. Dia boga, wendoye, the chapoga, tosia machu. Di boga, pianto mabe. Pietore. Tane, Jau Soundri, Danide, Ganyuran de Shao, the Popune, Comount Dajaro, Daniama, Jau Songiga, Ebo Tutunilu, Ume Langongilu, Pianide. Udaran Buga, Moto Bogu, Jau Song out dede, Bet Baby, Comount Lido, Auga Yibin, Atama Jau Sa, Babalema, Bamma Miabe, Mounide, Langu Gilu Hare, Yaldoyobia. Erite Yayo Chen, Udaran Buga, Uma Tatare, Migo point lilu. Such lilu, a lay yon dani, twalare. Such shen shopi, capipi co toyama. Pinle langa, the lone chin, lay one labi. Modo bogo, nainchi, miechi, lo pido, doro josia gaunabia. Atama pama mimiao. Mieta doare a car, modo bo umuha, josaune, doya limlale, bepionamu. Duaro, yapulo dima bobia. Jomaro pie, dead doarai, a te e doaro rabe. A boga winner at Lai Lunga, Modobugu Jobi, who drinka, Jokabane, Yaikalu, Piangene, Piangene Mide, at the Muale, Dede Jare. A Mabioe, Jodo, Jolaviu. A Pianunga di, Lightama, Limemoku. A Kumaro, Dulete, Tepo, Yasimela Rababia. Dorocha Kumido, Jokabaji, Mionida Dulu, Gudarambuga, Modobugu, Mion Pisai, Biondanu, Panjano. Dakwadu bare, Logra Kriya Tazabla, Tata Nalungu, the out alonzi tambi, ku dwimbegu, dua shiga, joga naga, shoutwa chabian obia. Damiu nyembi kana sanji lato. Kujiboga, lolo mana mobubia. Awe wama, line to low wenka saro, mangduabi, the pivine, lin layama, do to biro lin lare. Jodu shawla hijare niyaha, ye kasuzu shi dilido. Di mienso tete chima, di niago, yi luane lutinane. Dodo tetisia gaune niabebu. Jodo, shinto nirabe. Penle canantacao, de nemilu, chicho dorata, de yo helu, omi mide. Sitema, lani bisuin, bamasu tizia chibe, madora ubia. Di roma, godarumbuga, due tega, lene tamili tobi, tobiare. Du puro, bani jamu, lanjani bugovia. Jomada, o ha tai, diha dine, doka pinidao. Dodo duamido. A tet, town tet tware. Bion gongji lu niamu, yaldo obia. Desiagaro, Juliga, a tent, sentare. Biasio luba, Juliga ma, keke yin tet doja bien now. A kanji lu pinide, jogu ji to ku, yawla jare. Gujima, hobe tibet, tusia, bauduga, moa lubia. Eri, about the Kure Wimpy, Umi Langango, Dede Win Dwaro. Nasuma,
kim got to me, me ain't we. Sao sagwet we, Nedagua. Lunisia piantare, a candle, goji de lone, yaltajarebia. Ada yaljaro, joka, that done along go pimpy, gria de zabla rego, mayaraja season yare. Duaro, good to cuga, twala be, biscuitu, atataru, cheese buru, tobadu, soda brain, a sashire, saziare, you la gere. Ditema, ye cartare curanui, pari, she hunture. A cuchea, de tenebi pillu, bien trochenta, ma pianemu. De jadetti, sanali mere. Sada biro, godanobuga, totuabemi. Doroli jaro, set to cuckoo, no lilu, do we lend it at them you jare. Adango tauce apie, set jirom hobu. Wodoga and jin salo shime tiare. Adangaro, dynamo lere at them you be. Guyresuro, de denha, doro josia gaunebia. Perosi ga sentare sele matinamu. Joga, mele mewombu. Tu gelauda, giniare. Dilone, duga, twitchy winchy, lonido, jomaro, tazabla rego, just shockly to kuboma, near the chassis in Hiarebia. Nenizami suroma, godarumbuga, dignipo, dolabi, dile, jadalu, gubaga, turuyabi supi, jodo senla gejare. Nazoma, modo bobo debi, impian gejare subarabia. Dinietai, conniet de bellao, nizin, toapido, nizin, nizin, piana jari. A chengaro, di etai, lipido, denima, meaning hasela, naujabi, yuilare. Gurema, she say, tu lucide, pirace, a tintorigo, ubi, joga, sautoma, matarebia. Jogale, moto bocline, kitoyare, logo, jetetai, pibi, pio de lulu down, pilarore. Benyanimaro, Ema Yaza Sabilu, Sagasami, Biojaro, Godaran Buga, Karine Matube, Doroli, Ashwinira, Duyare. Molia de Pia Pia, Whiskey Little Quasine, Secret de Papua Tauye, Godaran Buga, Doro, Sakapiore. Mabiosabu Sakapilido, Joga, Pamiava Lelu, Doroli Landoadide. Jodo Luga, Kamiadide, Tai, Luro Diabia. Logra Pina Pemaro, Kabate Danega, O not alone. Do the car piobunga, jogu piore, a name you mope, duadu a tantrepi, say gure a mu pianidero. Joga, pama pibibumalu, natau, natau yarabe, dua babio lesero, gumia pure. Jog lodari gibi, come ya, belluri mia dreamem soon I moody. Jog lolagera, sangana lau shibi, a sarongrea, come ya mia and no, sasabido, do you name my bed. Be so ludoma, yaulara pilido. Kamiale, man on, twin alimem temuri. A kuropi, sangane lolo, josagere, longanjiha, son canta in yapote, lanza miabi. Hotebia, son le son lubi. Duga da matisha lure. Dinao, duga, celebi, jo lo, son camatami, pio pianine, wadana machilumu, bama mapiobe, yomi jelo lagere. Jo denbi, kamiago, pio aile, kamiaga, tauti taute, lo pelu, temabe. Jojan Sinida, the Chamo Bubia, Luga Miendro Miendate, Saku Winian Semu de Kulopu, Josa Lagere Piare. Toka, Janoka, Nonanga, Logra Seri, Josa Jare, Frankenstein Sure, Pinescope Tega, So Mubohu, Pioya, Gumia Puga, Dujanga Talamagau, Huaga, Lukaina Lode Seobia, Duaga, Lumiendro Mienbi, Mienetai, Lode De, Sakria Arabia. Soba only. Dusuga, dama sekria de kuha. Luga, kalo de kugu, ne lema, lo shanine. Dusagaro, kuimia, jaumia, drusi, jayame, pia diego, kukanda de nidu, kukanda me debia. Dauti daudebia, ma pianenawe. Nata mauli, godarumbiga, papio de lesuro. Dizemio de ku, du lo lakera, sanganelao shibide. Akuro, bibide. Dudo, du miolendalu, pimapie. Sanjibume, Ludore. Dijon Badumama Biovu. Jogu, but a mouse on Jim, Biojin Piede. Delauti, Bio Pido, Godaran Buga, Sama Biorobe, Eya Winchawabia. Now the Nicharo, legally catantan, Langa, the Lulu, Jodunia, Wodo Bune, Tonsan Tain Twella. Jossanji Alka, Win, Gure Yaw, Wodo Bosai, Liga Mata B. Karan Lulu Denia, Yaujayo Subarabia. Godaran Buga,
Mane donga piogere, a chong yago, long wat tamabiorobia. Dumena chia bongaro, Manega biomida dong, long dwalo pia no chimbo yare. Jogale, bama sabido mameu, no se se negere. Shangnija, gojide yaula charo, godaran buga, piomi lesane, jogo, tu sekria, piavaro melu, sumpia de lekanane, cotwalo, joga, tunago laidore. Langonji, naku tongu piapi, cotwaro. အတော်ကျဲဦးတဲ့ကိုကြီးတခုလေးရောက်သွားတယ်ဘလောက်အောင်းအောင်းဆရာကောင်းတယ်တမိတွေပါနေပြဒီရဲ့တဲကြမှာပါဝါရအောင်ဆက်ဆင်ပြီးတမိထုံးတယ်လို့သူကပြောတယ်ကိုကြီးကတော့ပင်ငါးဆယ်ပတ်လဲလောက်ကျဲဦးလိမ့်မယ်ကျမ်းပင်ကတော့ရေစားထားတဲ့အတွက်ခက်ချောချောဖြစ်နေတယ်ပြကိုကြီးလည်းမှာစက်ကြီးတစ်လုံးရှိတယ်မော်တော်ကားလောက်မကဘူးတော်တော်ကြီးတယ်ပုံတရံကတော့ဖားကောင်းကြီးနဲ့ခက်ဆင်ဆင်ပြဒါစက်
ပြောထားတဲ့စကားကြောင့်လေတချောင်းဖြစ်မှာပေါ့ဗျာရှေးပိုင်းမှာဓာတ်ပုံရိုက်တဲ့ကင်မရာအပေါ့လို့အပေါ့ချင်းတစ်ခုကမျိုးလုံးကြီးနှလုံးလိုပဲဗျာတကြိုးတွေကလည်းတစ်ခုလုံးပွေလို့ရှုပ်လို့ဟိုနဲ့ဒီနဲ့ဆက်သွဲထားလိုက်တာမွားနေတာပဲမျိုးလုံးကြီးနှလုံးအောက်မှာလည်းပါဇက်ကြီးလိုလိုအပေါ့ကြီးတစ်ပေါက်ရှိတယ်ချစ်လျက်လို့တော့မထင်ချဘူးဒါပေမဲ့ခက်ခွန်ခွန်ကြီးနေပုံကဖပြိုကြီးက
ကင်မရာမှာအရေးထင်နေတယ်အရေးကထင်ရင်ဆက်နှိုးသလိုဖြစ်ပြီးလှုပ်ရှားစီလိုဝါယာကျိုးတွေဆက်တွေ့ထားတယ်ပေပုံလှုပ်ရှားတဲ့စူရာကတော့တော်တော်ကြာတော့ခင်ဗျားမြင်ရပါလိမ့်မယ်ဒီလိုပြောပြီးကိုသားတော်ပြူကကူပြင်းထွက်သွားလို့ကြုတ်တယောက်တည်းစက်ကိုကြည့်နေရရမှာကြည်ရင်ကြည်ရင်နဲ့ကြက်သေးတွေထလာလို့မကြည့်အောင်တော့ပဲနောက်ဆုတ်နေလိုက်မိသေးတယ်ဗျနောက်ကလမ်းရတဲ့အထဲသူပြောပြတော့ဒါလမ်း
ပေတော့ကယူထားတဲ့မြောက်ကလေးလေတော့မပြောတတ်ဘူးကိုသားတော်ပြောကမြောက်ကလေးကိုကြမ်းပေါ်ပြစ်ချလိုက်ပြီးဘာပြောတယ်လဲဆိုတော့မြောက်ဆိုတဲ့တဲ့ဘဝဟာတော်တော်ပြက်လက်လင်းမြန်နေပေါ့လားမြောက်နဲ့စမ်းကြည့်လို့နေရာကျတဲ့ဆိုရင်ကျုပ်ဆက်ဟာအောင်မြင်တယ်လို့ဆိုနိုင်ပြီလားကျုပ်တို့ကဒီချောင်းလေးရနေပြီကြည့်ရအောင်လေဘရိတ်ဟာလေဟိုရှင်းထားတဲ့ရှိတာပဲလေပြောပြောဆိုဆိုနဲ့ကျုပ်ကို
Beri lalai dana itu piannya lalu doraku biar. Kudaran juga beri lalai lu cakupnya mitoaran itu piannya kuji lemah sihir seti ma atau wenlah lu pilar biar. Nenjuriga telolot yua yua pilar bi belongji nalo kemeraji naku ga hodi di lebi cidlu hochein tichein lomirah biar. Jopian jatiru pian pian tapi cangre kau ni mirah biar. Di dalam kudaran biu lalai de, yau kelihale, jodoh sih de niyane, sejir jama, ho di di, tangtuan biu tua luniaga, sejiga, lanjuri, lalu yau yau, pelaran de, tepiane, jodoh be, yena leyaga, sejir sih gu, sakne lejilai de, kenalau jaro, yau ne sejiha, malu mshabe, yena chin sanle, jini tu nyeni de, naut kenama, kamera temasi ni de, lanjuri nchangha, abot labi. Tercangsi, tepat dece, tuaya senlalu mu, pengguji, silen tercang, siandro mu, uyan diyan, luci dorebya. Miakli mesurane, jodoh ma, jore ma senbi cawlare. Miakli kemiamaro, nanjoji dui, tuaya luta mimijin, kumbau bijarabo. Nobi me, nakongte bubido, makonglay nanchabubya. Nanjo tercanga, piasu, sika cawlabi, miakli gugu yepabi, balaita. Kuihne tercet temibi deja bahaya. Miaukulile tiyo nanjuji ale tuha tu pian yong tuabi sejire wen tuaba liyo. Kudaran biwaro tuha tu terpaja lono bobya cuma pih cawlay da tehlulu cawle kau ni alorabe. Miaukulika tiro kudaran biuga pertama aje
三千个罗奥面币。不然变欧币那都看吧标标叔叔不然克罗基西亚国来兰达内的片内设计是嘛将来一旦加拉亚币南州基的枪脱了啦古大人比喻来过片刻内一百盘车币这个路将来嘛衰退多了一遍。古大人比喻个就来过蓝衰来路就马到嘛不能用配来的。卡隆个几个里个十八欧美个没有啦就没有了。古路内捏来的也龙女爬瑞标出多了呗，阿古来呗，地台嘛呗标，就个招阿兰阿内奥莱呗，不讲阿对不？古大人标嘛标贵呗，阿对讲撇多阿古标，棉麻呗标，刘弟奥得老邓面面出他，就撇的卡嘛没面不不，本来是是就个布瑞克罗基个衰逼，初步对谁个米巴对的，杜克罗基阿个别他不大有棉麻，阿兰出来哈就有乌标。就个谁过来打个西的南州街的枪托拉比不然个谁撇来打打卡的别多跑别这个西的这边的路来没西的不然来没西的都是这样一直一家后来亚特班老老内部为西的路就得这样米的打个给三十吧就这边的路把门了可能是南州街的托拉比把我们是一旦来的给人的就来将一开路，不老老皮罗提兰古吉的个，就出下把门来。爸妈们表内罗，如果俺给带来的撇钱没，表贵比对比大，啊得出比大，撇奶奶老西罗那边表。找李家罗妈，谁姑奶奶请你要那边，叫你妈谈比，啊将偷我那边。叫你妈过年的面，干拉不老诺，实际啊就是你的丈夫，龙娃不对他不。多多都算个不老西的事啦，就没对阿那个看到我边。都南州几里哈个，白老些的嘞，就是你的江里的个米啊，贵贵高高，难难不难难，就没地下物别。地道的嘛，就三三米了，这些些的。第三季啊，棉龙路搭的干么子那路阿姑呢，阿老老些撇里面，都楼下木户的面个干么子里包嘛，而且天津个而且比比撇南还丢来路三三米的。干么子里包嘛？啊，一只狗狗天拉的那这边的，啊，对嘛是的，十个亚瑞狗，多少比来的路撇比，多嘛一嘛，楼下拉钱撇来没路，身上比的。第二个，别那路么嘞？啊，但是的，最深的讲过，一龙跑得的给多，第三只有嘞，干么子狗快来耶，都爸妈在那的忙不服了，啊，降压嘞，啊，降压了好吧呗，干么子狗跑快不啊个，没路得不呀？第六身上的路。平时见得苦也来了，干么那个快步没路，两个人嘛长长的，但没那半个快别来了，啊，就是偏麻烦。迷路的拐大路，估计忙大人，干么那人嘛，啊，也挺难找的，啊，也没听见，三个人也来了，楼下那人嘛模糊，然后身上没了后边，多多，但迷路个别快步，长的啊，立着拍偷来人，郭大人比个判得的。南州街出来比潘大妈过来叫的嘞，米龙那边呢，这边啊，就那样的看你呢，就这样边啊了，十几也不麻烦。得了嘞，来嘞，刚比米龙那个盘呢，快比阿姆来了，就，俺这一天嘛，来几多，为人家炒比阿姆些东西，他们些那些，姆些哈些，他们这得了，虽然的炒，到了这里，他们是的呀。特别是人呢，咱们那边个慢啊，包括哪件快，不快哪样咯，都看不见。比如说，你见他牙齿老随便，你的米边个一件包括几里边？就个张大人话，高里边高那边，应该摸不摸张啊？高里边站呢，都老的高边。但那边比如说，咱母亲的包三几里，那边没感受见咯，米龙里啊麻来点边，轻个呢轻个呢，慢那点嘛。不过我没下不变，母子的狗没事的那包，狗呢俺母子那包，都是狗呢天干那包，天干那边工比比什么天干那包多嘛，穿个那贵的不变，你说八千多嘞，天干这边这米接的喽，虽然的巧，多来的瑞搭配见到嘞，就这样米龙啊，找了两那边，实际不嘛，对了几，不他妈米龙的喽，乖乖钱。就是的，江里是嘛，看妈妈撇多来了，
စကြီးကလွတ်လွတ်လပ်လပ်ဖြစ်သွားသေးတယ်။လူများတိရစ္ဆာန်များဟာအလင်းရောက်နေပါသွားလို့မနေတတ်မထိုင်တတ်ဖြစ်တာမျိုးလို့စကြီးကလည်းနန်းကျိုးတွေဟိုဘက်ပြစ်ထုတ်လိုက်ဒီဘက်ပြစ်ထုတ်လိုက်နဲ့လုံနေတော့ပါဗျာ။သူကြည့်ရတာတစ်ခုခုကိုမတင်ကားလို့စုံစမ်းနေတဲ့အတိုင်းပဲ။ဒေါ်ရကြာတော့မြေကြီးပေါ်မှာတည်နေတဲ့ကိုသာရွန့်ပြူအလောင်းနဲ့မြောက်တီကောင်ကိုနန်းကျိုးတွေနဲ့ပတ်ပြီးသူ့နာဆွဲယူသွားတယ်ဗျာ။အနားရောက်တော့အလောင်းတစ်ခုစီနန်းကျိုးနဲ့ပွေ့တယ်လို့ရစ်ပတ်တဲ့ပြီးညှက်လိုက်တာအယုတ်တွေပြစ်ပြစ်မြည်ပြီးကျိုးကုန်တော့တာပဲဗျာ။ကျုံမှာကြောက်လိုက်တာဆိုတာဘာပြောကောင်းမလဲ။ကြောက်တာကတခြားကြောက်မဟုတ်ဘူး။ကျုပ်ကိုယ်တိုင်လုပ်ပုံမတော်ရင်ဒီလိုပဲဖြစ်ညက်ခံရလိမ့်မယ်ဆိုတာတွေးမိလို့ကိုဗျာ။ဒီတော့မှကျောင်းထဲမှာအသားကိုပြီးလက်တွေပါတွေတုံနေတာရင်အောင်စောင့်ပြီးမှဒုတိယမီးလုံးကိုပောက်ခွဲဖို့အတွက်ကြိုးစားရတာ။ရိုးစွာတင်ကားတစ်ပြားကျန်တာနဲ့ပောက်တာပေါက်သွားတယ်မမှန်ဘူး။ဓမီချင်းနဲ့ပောက်တယ်လွဲပြန်တယ်။စေးတံနဲ့ပောက်တယ်အယိုးပြားလေးနဲ့ချစ်ယုံလေးချစ်မိသွားလို့မကွဲဘူးဗျ။နောက်ဆုံးတော့တော်ရဲကြံတော်တယ်။တော်ရဲကကိုသာရွန့်ပြူရဲ့ကရိယာဒစာပလာတွေထည့်ထားတဲ့တက်တာခါရတာဖြစ်လေတော့တော်တော်များလို့လက်စာကောင်းတယ်ဗျ။ဒါပေမဲ့လက်ကကောင်းကောင်းမငြိမ်လို့ထင်ပါရဲ့။တော်တော်တွေနဲ့ပေါက်လိုက်တာချော်ပြန်တော့တာပဲဗျ။မကွဲဘူးပြူ။တော့ကျိုးနေတာပဲ။ဒီတော့မှဂျောင်လေးထဲမှာအသာထိုင်ပြီးဘယ်လိုလုပ်ရပါမလဲလို့စိတ်ကူးထုတ်နေတော့ပြုံးဆိုလက်ပတ်နိုင်ကိုတတိရတယ်ဒေါ်သေးရဲ့ဟာဒီတစ်ခုကြံသေးတယ်ဆိုပြီးလက်ပတ်နိုင်ကိုချော့လက်ထဲမှာစကြည့်တယ်သို့တော့ဒီတစ်ခါချော့ရင်တော့မဖြစ်ဘူးဆိုပြီးအပေါ်အင်ကြီးချောက်လက်တင်ပြီးအချိန်ရခက်မှဆိုလို့အင်ကြီးကိုချော့လက်ဝဲဘက်ချိုင်းမှာညက်နိနိကက်ကက်ပေါက်မယ်ဆိုပြီးဂျောင်လေးထဲမှာအပြင်ဘက်ထွက်လိုက်တာဟုတ်ဗျဒီအချိန်မှာစက်ကြည့်နဲ့ကြုံတဲ့မျက်နှချင်းဆိုင်ဖြစ်လေတော့ဂျောက်ခနဲ့မြည်အောင်ကင်မရာကကျုပ်ကိုချိန်လိုက်ပါပါဗျာကျုပ်ကလည်းလက်ထက်မှာလက်ပတ်နာရီစုပ်လျက်မီးလုံးကိုစစ်စစ်ပေါအောင်ကြည့်ပြီးပေါက်တော့မယ်လို့တော့မှာနန်းကျုပ်တစ်ချောင်းကရှီကနေထွက်လာပြီးကျုပ်ပခုံးပေါ်ကြော်သွားတာကိုပါဇက်ကိုအေးကနေဖြစ်သွားတာပဲနောက်တစ်ခဏမှာလက်မြောက်တဲ့ပြီးမီးလုံးကိုပေါက်လိုက်တာဒီတစ်ခါတော့မလွဲဘူးပြုကွက်ခနဲ့ကွဲသွားတော့တာပဲကျုပ်ကတော့အမှန်ပြောရရင်ကွဲတာကိုတောင်မှမမြင်ပါဘူးအတန်ကိုသာကြားလိုက်ရတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ပေါက်ပြီးပြီးချင်းလှဲ့ပြေးတော့တာဝို့ဗျပြေးလေပြေးလို့ပဲပြူနန်းကျိုးတစ်ချောင်းထွက်လာပြီးကျုပ်ကိုဖမ်းလိုက်တာလူကိုမမိဘူးအင်ဂျီကိုမိသွားလို့ဂျန်နီယာအင်ဂျီကိုလွှတ်ချပစ်ခဲ့ရတယ်ကျုပ်ကတော့ဟုတ်တယ်မရှိဘူးခြေဦးလေးရပြေးလာလိုက်တာကားလျော်စွာလမ်းမှန်တိုင်းလိုက်မိလို့စစ်ကိုကြီးရဲ့အပြင်ဖက်ရောက်လာပြီးချမ်းသာရပြေးတာဝို့ဒါတော့မှဘယ်လိုဖြစ်သေးတယ်ထင်တယ်ဆက်ကြီးကမင်းငိမ့်ပြီးမှောင်သွားလို့စိတ်ဆိုးတယ်လို့ပဲဗျဂျင်းနဲ့တဝုံဝုံတဖုံဖုံတကြုံကြုံနဲ့မြေကြီးကိုရိုက်နေရန်ကိုနှက်သူ့ကိုယ်သူပုတ်လိုက်ခတ်လိုက်နဲ့တကူလုံးစူညံသွားတော့တာပဲဗျာကျုပ်ကတော့စက်ကူအပြင်ဘက်ရောက်လို့တောင်မှမရက်သေးဘူးဥမဲလိုင်ကောင်းတွေတဲ့ဟိုရောက်ဒီရောက်ရောက်ချင်ရာရောက်ခြေဦးတက်ရာရှောက်သွားတော့တာကိုဗျာနောက်ဆုံးမှမှစိတ်မောကိုမောအားလုံးဖက်ဖက်မောပြီးမိမောသွားတော့တာကိုဘယ်လောက်ကြာတယ်မသိပါဘူးတတိယလာတော့ကြီးလိုက်တော့မှမှောင်နေတာတွေ့ရတယ်။အစာတည်းကမှောင်တာပါပဲ။နိုင်မရှိလို့အချိန်လဲမသိရဘူး။မေးချက်မရှိတော့လို့ဘာမှလည်းမကြည့်နိုင်ဘူး။ဈေးတန်ကလေးမှတောက်เสียမှကြံတော့တာဘူးဗျာ။စိတ်ပြက်လိုက်ပုံများဆိုတာတော့မပြောပါနဲ့တော့။နေရန်ကိုမေးပြီးအတန်ကြာကြီးထိုင်လိုက်သေးတယ်။နောက်ဆုံးမှကိုကိုကိုအားပေးပြီးထိုင်ရမှထလေးဘက်ထောက်ပြီးစမ်းကြည့်တော့ဟိုကွေ့ဒီကောက်ဟိုဝါနဲ့တိုက်ဟိုဝါနဲ့ခိုက်အတော်ကြာတော့မှမော်တော်ဘုတ်စိုက်ထားတဲ့နေရာရောက်တော့တာကိုဗျာဒီတော့လေရေတက်နဲ့ကြုံနေလို့မထွက်နိုင်သေးဘူးစောင့်နေရသေးတယ်ရေကြပြီဆိုတော့စက်နိုးပြီးခုတ်လာခဲ့တာကိုမော်တော်ဘုတ်ပေါ်ရောက်တာတောင်မှစက်ကြီးကလိုက်လာလိမလားလို့ကြောက်ကြောက်သွားသေးတယ်ဗျာခုနတော့ရေစရာပေါ့လေဟိုတုန်းကတော့သွေးလန့်ပြီးမဟုတ်တရုတ်တွေလန့်ချင်လန့်တော့တာကိုဗျာကြောက်ဆောင်ကြီးယောက်ကထွက်လာပြီးပင်လယ်ရောက်တော့ညအချိန်ကြီးဗျာမောင်းလိုက်တာမဲလို့လေရလည်းအတော်ပြင်းတယ်ကျုပ်ကတော့ဘာပြောပြောကိုရေကလွတ်လာတာကိုပဲတိတ်ဝမ်းသာနေတော့ရပဲအပြင်ရောက်တော့မှတေးချင်းသေးကိုရေမှာစက်ကြီးညက်တက်လို့မသိရင်ပြီးတာပဲလို့အောက်မေ့တာပဲမုံတိုင်းကြလို့လှိုင်းကြီးတာလဲဘီးမဆိုင်ဘူးအရန်ခုတ်တော့တာပဲတခါတခါကြောက်ဆောင်တဲ့တိုက်မိတော့မလို့တည်တည်လေးလွတ်သွားတယ်ဒါနဲ့ဥလဲရခုတ်လာလို့ရှေကောင်းကင်မှာနီးလာပြီးအာယုံလဲတက်ကြော့မုံတိုင်းလဲပြင်းလာပြီးမော်တော်ဘုတ်ကိုလှိုင်းပုတ်လို့နဲ့သွားပါလေရောဗျာသို့တော့ဘော်ခွင်းပါလို့တော်သေးပါရဲ့
包括对比感觉是古阿龙那边边，感觉要到当阿的瑞那对路，就过不比，都路带不靠，就来阿偏阿几偏，本来也假的，没表达到把握，就来没得进路，表达到哪个？谁讲王讲白马追阿巴了没嘞？阿偏表达嘞，都路过就阿偏偏的没表表么？偏龙啊，看到个的对表里了，阿苦嘞欧那边比有你天下马个边，大家。地江那个白头马就没表表给，阿哥看伢个表情哈，把他毛生情表情没。头前段米叶差的大字不大多，要看那边。古庙皮位在卡手内，正路的德林沙片半段把写的青雅的哥哥德里亚的呢。后天嘛收他嘞，不等沙丘石鼓的收他个边。哦，他瑞亚罗古大中皮啊，就古比比大白边。头前段不大乌那都。别他起的苗文来源，咖啡里面的沙地苗，到沙里的湿地沟，棉花地呢？今个工业区啊，咖啡稻田被割到了，不来留户年生的片，就只要在生产给的。今个的咖啡稻田，工业区是看苗个生产米啊，留苗一天面前嘛，工业区的古大润皮跟的熟悉苗个娱乐地呢，古大润皮个大概见别的户收价比了米。这都表表到一片片棉麻嘞，都有些古片，春雨表表间片地后收回来米。都要转古大润皮老个边伢挖的那八间内，一带山松山路到一冲过，进入地皮片地一边。一来天来，以老个边伢叫皮包里是到十个月三伢一冲过来，差不多叫没片难到老虎园，进入过来这没收完呗。也大注意啊！说到工业区的刘大的马蹄要偏远，今个嘛不离啊，大一些北洋大文西的，都要转七八单的也找得着。江里边的要偏远，好多是么好多是苏家身上没得偏，伢大地家的找，都在那都跟十八岁，今个以不要看么八八岁的岁月，大一些么北洋送偏些下来的，米大包头，今个边这多多看工业区么许多的，都以那要转。十个月里的苦，主要的呢，高级压段，啥的早偏内地，头卡段，一直到给啥的苦，七千八百拉多家，每里拉百度，每一查表员，谁来多阿家，一大把些的，国庙表的，今朝阿表面都是卡面家，都阿都人员，今朝个上出多阿钱来偏内地，头个都没好拍，满站表情偏白目，各大众票，审查个到设计的，一看比那干净些，照顾的段。一口袋新的月，一只一家马压到八万二片，一路路列边西边里面得哩。对大马个子，唐光阿三的姑娘，奥多巴了。